Ӕппӕтӕй ӕрыгондӕр бӕрӕгбон. Уӕрӕсейы фыццаг хатт сбӕрӕг кодтой бархионты бон. Кадджын мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыдысты нӕ республикӕйы дӕр. Ирыстоны ис 3000 бархионы бӕрц. Фӕсивӕд сты алыхуызон организацитӕй. Бӕрӕгбоны ӕрыгӕтты ӕрӕмбырд кодтой фӕсивӕдон центр «Фыранчы». Ӕрныхас кодтой сӕ куыстыл, снысан кодтой фидӕны пълӕнттӕ. Уый тыххӕй нын бӕстондӕр радзурдзӕн Гуыбаты Людӕ. Рӕмонты Элинӕ бархион хӕрзӕрӕджы сси. Сӕрды уыди фӕсивӕдон лагеры. Архайдта сӕрмагонд ахуырты ӕмӕ тренингты. Йӕ алыварс чи уыди, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ сцыбӕл бархионтӕ куыст кӕнынмӕ. Куырттаты комы цы ӕмбырд уыди, уый йӕм кӕсы тынг ахсджиаг цау. Куыд радзырдта, афтӕмӕй дзы фӕфылдӕр кодта йӕ фӕлтӕрддзинад. Тынг бирӕ фӕсивӕд и ацы бынаты. Кӕрӕдзи базыдтам, хистӕртӕ дӕр нын бирӕ цыдӕртӕ радзырдтой. Мӕт кӕнынц, цӕмӕй фӕсивӕдӕн размӕ, фӕсивӕд размӕ тындзой ӕмӕ сын фӕндӕгтӕ гом уой дарддӕр. Нӕ республикӕйы ахӕм ӕмбырд фыццаг хатт сарӕзтой. Уыдысты дзы, афӕдзы дӕргъы йӕ куысты ӕнтыстдзинӕдтӕ чи равдыста, уыцы цӕхӕрцӕст фӕсивӕд. Сарӕзтой сын ахуырадон программӕ. Радзырдтой сын, бархионты змӕлдты куыст куыд фӕахадгӕдӕр кӕнӕн ис, уый тыххӕй. Ӕмбырдаразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы бархионты змӕлд кӕны хъомысджындӕр. Иу фӕзы ӕрӕмбырд сты ӕппӕт районты минӕвӕрттӕ дӕр. Равдисдзыстӕм сын, куыд хъӕуы кусын, уыцы змӕлды, куыд хъӕуы раст адӕмимӕ иу ӕвзаг арын нӕ хӕсыл нымайӕм уый, уыцы ахуырдзинӕдтӕ кӕй кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ныхас радтам, иуылдӕр иу къордӕй кӕй кусдзыстӕм, ууыл, цӕмӕй фылдӕр ӕххуыс Ирыстонӕн ӕрхӕссӕм, уый тыххӕй. Бӕрӕгбоны кӕрон фӕсивӕдӕн бацамыдтой, проекттӕ куыд аразын хъӕуы, уый. Радзырдтой сын, сӕ программӕтӕ сӕ бон царды рауадзын куыд уыдзӕн, уый тыххӕй дӕр. Гуыбаты Людӕ, Мысыккаты Сӕрмӕт, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕн.